Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Нӕ исӕн къорды номӕн стыр бузныг зӕгъын, рӕстӕг кӕй ссарут ӕмӕ нӕм кӕй фӕкӕсут, уый тыххӕй. Махӕн уый вӕййы дывӕр ӕхсызгон. Легендарон ансамбль, легендарон къорд Бонвӕрнон. Ацы ран мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ дзурын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕппӕтварсонӕй дӕр ацы ансамблы чидӕриддӕр архайдта, уыдон равдыстой сӕ курдиат ӕмӕ схызтысты ӕппӕты бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ. Ирон рокы ӕппӕты бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ бамбӕрстой, абон нӕм студимӕ фӕуазӕг уыдзӕн Легендарон ансамбль Бонвӕрнон-ы солист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт архайӕг Харебаты Вадим. Ӕнӕрхъӕцӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ой, фӕсӕуӕм заргӕ-заргӕ у нӕ фӕндаг дард. Хохы иу рӕсугъд чызг федтам, ууыл у нӕ зард. Уысытӕм ӕмбӕхст у хӕхты, ничи зоны кӕм. Агурӕм рӕсугъд чызгайы дард балцы сӕуӕм. Чи нын ӕй зӕрджен, кӕдӕм фӕсӕуӕм агурӕг. Ой, бынтон ныххус и уарзтӕй хуыссы мӕгуыр лӕг. Чи нын ӕй зӕрджен, кӕдӕм фӕсӕуӕм агурӕг. Ой, бынтон ныххус и уарзтӕй кусы мӕгуыр лӕг. Ой, мӕнӕ уасса, уасса, уӕрӕйдӕ, уасса, уӕрӕйдӕ. Ой, мӕнӕ уасса, уасса, уӕрӕйдӕ, уасса, уӕрӕйдӕ. Ӕвдӕхох фӕстейӕ баззад дарддӕр махсӕлӕм. Эх, куыд зын у уарзондзинад уазалӕй сӕлӕм. Хурджынты арахъ фӕфӕуы, нал ис уӕнгты тых. Дӕлӕ-ма кӕсут фӕзынди уышы чызджы сых. Кафгӕйӕ ныййарси лӕппу, чи ма йыл хӕссы. Баиу сты дыууӕ зӕрдӕ, еуыл загъта Кафгӕйӕ ныййарси лӕппу, чи ма йыл хӕссы. Баиу сты дыууӕ зӕрдӕ, еуыл загъта Ой, мӕнӕ уасса, уасса, уӕрӕйдӕ, уасса, уӕрӕйдӕ. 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 Чи агуры, уый цары амондджын вӕййы. Уарзондзинады чи нӕ ары, уый ӕнкъард вӕййы. Чи агуры, уый цары амондджын вӕййы. Уарзондзинады чи нӕ ары, уый ӕнкъард вӕййы. Ой, мӕнӕ уасса, уасса, уӕрӕйдӕ, уасса, уӕрӕйдӕ. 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 Зынаргъ телекӕсджытӕ, куыд уын баныфсӕвӕрдтам, афтӕмӕй нӕм абон студимӕ фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт архайӕг, адӕймаг легендӕ кӕй фӕхонынц, уый Харебаты Вадим. Вадим, алы боныгас нӕм цу, ӕмӕ дын уӕлдай бузныг зӕгъын, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ аивадыл журынмӕ дӕм куы журӕт, хъуамӕ ӕрбасай, уый тыххӕй мӕ аивадыл журын хъӕуы, мӕ йыл журыс нӕвӕччӕгӕн, мӕм афтӕ кӕсы. Нӕ телекӕсджытӕ дӕр ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр нӕ исӕн къорд мохтӕ хорз зонӕм Харебаты Вадимӕй дӕр, Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр дӕ иттӕг хорз зонӕм, афтӕ ма Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр хуыздӕр не ппӕт дӕр зонӕм Бужукӕй. Хӕцы дзырдӕн йӕ этимологи, йӕ ратӕдзӕн, йӕ лексикон нысаниуӕг кӕцӕй? Арӕх имӕ фӕрсын байдайын, чи афтӕ искӕимӕ куы зонгӕ кӕныс, уӕд стедӕм ӕндӕр номӕй фӕджурын байдайын, мӕ дам, уый та куыд. Мӕ истори та, ну, ирон истори афтӕ у. Мӕнӕн мӕ фыдӕн йӕ фыды фыд хуынди Бузук. Бузук у сыгъдӕг ирон ном афтӕ. Ам дӕр мӕ фале дӕр арӕх сымбӕлын байдайы. Фӕлӕ горӕттаг лӕппутӕ мӕ дзы сӕ нӕ фӕндыд журналистикӕмӕ. Ӕгӕр фӕлмӕн уыди, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ фӕззы кодтой, мӕ бузук, горӕты афтӕ городской горӕттаг ныхас ӕвӕццӕгӕн. Фӕфӕлмӕндӕр ӕй. Бузук, чъребайаг. Чъребайаг, Афтӕ баззади, йын ном у ӕцӕгӕн дыккаг ном, афтӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй мӕ мӕ фыд мыл ӕй сӕвӕрдта, уый тыххӕй мӕ хъуыды кодта, стӕй фыдӕлтӕй сӕ иу хуынди Бузуг. Афтӕ рауади. Вадим, абон мах кӕнӕм де сфӕлдыстады кой, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды, цӕмӕй афӕлгӕсӕм ивгъуыдыл, дӕ цардвӕндагыл. Гӕнӕнимӕ чидӕртӕ афтӕ дӕр ахъуыды кӕной, куыннӕ цыдаид ахӕм зындгонд ӕмӕ номдзыд артист, зарӕггӕнӕг, легендарон йе фсымӕр уым зарыд Тимур Харебаты ӕмӕ махмӕ хионизм размӕ цӕуы кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ йӕ куыннӕ хъуамӕ сзарын кодтаид ӕмӕ йӕ раразмӕ кодтаид, уӕд ныхмӕвӕрдӕн цы зӕгъдзынӕ, кӕцы хъуыды? Ныхмӕвӕрдӕн нӕ зӕгъын, фӕлӕ дын куы нӕ уа, кӕмӕ кӕсай мӕ кӕмӕ исай хорздзинӕдтӕ, уӕд зын зӕгъӕн у мӕ дӕ исты рауайа, фӕлӕ мӕнӕн афтӕ зӕгъӕм ацылди ацы хъуыддаджы мидӕг, уый тыххӕй мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр у нывгӕнӕг, фӕлӕ заргӕ та ноджы хуыздӕр кӕны. Мӕ мӕнӕ фондз азы размӕ нын концерт уыди, ӕртӕ ӕфсымӕрӕй рахызтыстӕм мӕ Афтӕ зӕгъӕм, хистӕр ӕфсымӕрӕй байдыдта, фӕлӕ бынтон гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ-иу куы ртымбыл сты ӕмбӕлттӕ, уӕд-иу нахуыр ныхӕстӕ кодтой ирон аивадыл, дунеон аивадыл, нывгӕнӕгтыл, фысджытыл. Мӕ-иу сӕ фарсмӕ гыццылӕй дӕле бадтӕн мӕ сӕ кӕд мбаргӕ нӕ кодтон кӕронмӕ, уӕддӕр уӕсӕн цыдӕр баззади афтӕ. Фӕлӕ стӕй Тимур уже куы рарасти, мӕ куы зарӕггӕнӕг значит, махмӕ институт уыди ансамбль Айзӕлд. Мӕ хауи уыди ирон эстрадӕйӕн дыккаг къахсӕв кӕсийӕ уӕлӕмӕ систа. Фыццаг къахсӕв та уыди Густелингер сарӕзта стыр джаз-оркестр. Начало 60-х годов афтӕ зӕгъӕм, мӕ уӕд не то что Советтон республикӕты ахӕм оркестр нӕдӕр Гуырдзыстоны, нӕдӕр никуы уыди. Мӕ уый уыди классический джаз-бенд афтӕ, куыд афтӕ. Форма дӕр сын уыди, ну, алцыдӕр. Вот. Мӕ фӕстӕ Урге Тимур уым байдыдта сӕгъдын трубайыл спердӕсызыл сыди, афтӕмӕй йӕ сахуыр кодта лендер. Мӕ фӕстӕ цъусгай-цъусгай уже айзӕлд, мӕ йӕ хъӕр айхъуысти далӕ Тбилисы уӕд уыди конкурстӕ Аллом исим таланти. Мӕ хаур ге мӕ мохта райт мохта дуадӕс астӕныл сыди мӕ телевизормӕ кастыстӕм, афтӕ ӕртымбыл стӕм. Бонвӕроны чидӕриддӕр куыста йӕ сӕрӕй, уыдон мах дӕр сырдыстӕм иу ӕнгыл. Афтӕ дыууӕ Ввахс кӕрӕдзимӕ. О, мӕ ӕмбӕлттӕ уыдыстӕм мӕ уыдонмӕ кӕсгӕ мах дӕр афтӕ вӕййын байдайы. Сывӕллон ссӕуы ахӕм иннӕ зӕрдӕмӕ иннӕты зӕрдӕтӕм сысӕуы, уӕд сӕ фӕнды сӕмӕ уыдон дӕр цыдӕр сахуыр кӕной. Мӕ мӕ мадӕн та стыр бузныг уый тыххӕй ӕмӕ алчи футбол хъазыди мӕ мӕн та иу лӕзӕгӕй скъӕрдта музыкӕмӕ. Вот. Мӕн ӕз иу ын бузныг стӕм мах йӕ фырттӕй тыххӕй ӕмӕ сӕмӕй иу хӕдзарӕй уыйбӕрц адӕм раса кӕса ивадӕн Сӕ цард снывонд кодтой. Арӕх нӕ вӕййын байдайы. Фӕлӕ ма мах ма афтӕ рауад тыххӕй мӕ дӕргӕнӕн нӕ уыди. Стӕй мӕ мады фыд дӕр зындгонд архайӕг уыди Гаглойтӕй. Мӕ Гаглойты Давид та уыди миссионер, афтӕ зӕгъӕм, чырыстон лӕг. Мӕ йӕ хӕдзарӕй сарӕзта гыццыл сывӕллӕттӕн скъола. Уый фӕстӕ цӕстӕй рахгӕдтой, дӕр дуг ӕрцыди. Мӕ уый та сагъта гитарӕйыл. Мӕ мын гыццылӕй Къостайы ныхӕстыл цыдӕртӕ зарыди афтӕ, йӕхи, ӕцӕгӕн йӕхи, йӕхӕдӕг-иу цӕрӕмысыди. Мӕ уый та уыди авдтынон гитарӕ. Мах та сагътам сӕхсӕз. Мӕ уырдыгӕй афтӕ цъусгай рӕзти, стӕй мын сӕ Тимур фенын кодта дарддӕр, стӕй музыка, стӕй тымбыл стӕм. Уже адӕймаг чӕлдӕр куы сужын байдайа, мӕ дын ӕмбӕлттӕ куы уайд, фарсмӕ чи, ӕви ди бонвӕрон. Мах иу сбадтыстӕм, мӕ иу дуадӕсӕй дуадӕсмӕ. Мӕ иу рӕстӕг гӕпп кодтам, мӕ иу нӕхӕдӕг сагътам, ӕрхъуыдытӕ кодтам, куыд рӕсугъддӕр саразӕм. Стӕй ахызтыстӕм ирон адӕмон зарджытӕм мӕ сӕ сарӕзтам классический рок репертуармӕ иу фӕсарӕйнаг раз куы зардыстӕм, ӕд-иу сыстадысты мӕ иу спичкӕтӕ сыгътой, телефонтӕ нӕ мӕ спичкӕтӕ сыгътой, адон чисты се взагыл зарынц, мӕ нӕм цыдысты итальянцтӕ, англичантӕ. Потом се взагыл зарут, мӕ это древний арийский язык, астинский, тынг дис кодтой. Итхӕ мӕ ирон ӕвзаг зарӕгыл тынг бады. Вадим, ӕхсайӕм азты кой ракодтай ивгъуыд ӕнусы. Уӕд мах, Хуссар Ирыстоны автономон област, уыдыстӕм Гуырдзыстоны сконды, ӕмӕ Гуырдзыстоны дӕр куыннӕ уыд фестивалтӕ, концерттӕ, конкурстӕ, уырдӕм дӕр куыннӕ ацыдыстут сӕрбӕрзондӕй. Мӕн афтӕ банысан кӕндзынӕн. Ӕмӕ уӕд мӕн ацы ирон ӕвзаг, ирон ӕвзагыл зард, чи зоны, уыдыстут ӕппӕты хуыздӕр, фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр, кӕмдӕр дӕлдзиныг ӕййӕфтат. Куы зӕгъӕм, уӕд нӕ сыхӕгтӕн сӕ эстрадон уавӕр тынг уыди уӕддӕр. Мӕ уый хъал нӕ уыдысты, мӕ мӕнӕ Хуссар Ирыстонӕй чидӕртӕ сӕвджысты, мӕ сын Хӕхтӕ ӕрхиздзысты. Нӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ ахӕм ахӕм ӕмвӕзад. Ӕмвӕзад мӕ афтӕ профессионалон сагъд кӕной, уый ничи хъӕуы. Тыххӕй мӕ фыццаг азы, фыццаг концерт нын уыди ӕвдай фыццӕгӕм азы фарастӕм сентябры ам горӕты. Мӕ хӕусы бонӕй райдыдта нӕ гастроль фӕйнӕрдӕм. Хуссар, Сӕгат, Уырыс, дарддӕр. Мӕ иу тынг бирӕ фестивалтӕ уыди Гуырдзыстоны мӕ Уырысы дӕр. Мӕ Гуырдзыстонмӕ кӕны чыдыстӕм. Уӕд-иу сӕ бон ницы уыди. Зӕгъын, нӕ ныхмӕ уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм уровень уыди профессионалимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхионы раздӕр кодтой. Ну, мах ӕмбӕрстам, фӕлӕ фӕлӕ зыдтам, что хуыздӕр стӕм. Фӕлӕ уӕддӕр уӕхи бынмӕ нӕ уагътой. Нӕ, зыдтам ӕй хуыздӕр стӕм, уый тыххӕй ӕмӕ Ерын охзӕн гитарист Джыккайты Ӕхсар ахӕм гитарист нӕ уыди, куыд ӕй зӕгъон, ерын афтӕ ма фенхъӕлут мӕ ӕппӕлгӕ кӕнын, фӕлӕ нӕ уыди, Уӕрӕсейы дӕр нӕ уыди, мӕ Гуырдзыстоны дӕр нӕ уыди, мӕ нӕ уыди вообще. Ахӕм уровеныл уыди, мӕ нӕ афтӕ куы ӕрвыстаиккой фӕсарӕнтӕм, уӕд дӕлдӕр нӕ лӕудаиккой, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Бузуг, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕм нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ нӕ фӕхъыг уыдзысты, фӕлӕ уыцы рӕстӕджыты Дзӕуджыхъӕуы тынг популярон уыд горӕттаг эстрадӕ, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым рокыл, ирон рокыл дзырд дӕр нӕ цыд, ӕмӕ сымах барджынӕй уӕхи схондзыстут Ирыстоны рокӕн бындур чи рывӕрдта, уыдон. Рок цӕмӕн? Ис афтӕ зӕгъӕн. Кӕд эстрадӕн фылдӕр табугӕнджытӕ уыд нӕхимӕ? Мах уыдыстӕм, мӕнӕ сӕ куы фӕхонын бадӕс, новатортӕ. Афтӕ. Ерын эстрада махмӕ касти, ну, ис уыди афтӕ. Нчон зарӕг, нчон сӕгъдӕн, нчон зарӕн. Мӕ махӕн та фадат уыди мӕ равдисӕн технически. Нӕ бон уыди сӕгъдын дӕр, мӕ зарын дӕр. Мӕ нын уыди мӕн ӕмбал Адик Тигмузов, алчидӕр ӕй зоны, Чъеба лӕппу уыди, аккордеоныл сагъта. Фӕлӕ йын уыди хӕстӕг, не то йӕ йӕ фыды хӕстӕджытӕй чидӕр ссарди фӕсарӕнты, Английы. Мӕ иу значит, куы рацыди нӕуӕг диск. Мӕнӕ супергруппӕтӕ чи уыдысты, Led Zeppelin, Deep Purple, Chicago. Мӕ та-иу нӕ ӕрырвыстой. Мӕ-иу нӕм фӕзырдта, мӕ хӕуи махӕн уыди нӕ скъола. Мӕ-иу сӕм хъуыстам, круглосуточно афтӕ дзӕбӕх проигрыватель джах колонкӕтӕ, мӕ истам уырдыгӕй цыдӕртӕ. Нӕ бон уыди сахуыр кӕнын. Мӕ-иу сӕ сахуыр кодтам, мӕ-иу сӕ сагътам. Мӕ цӕуже фтыдтам ирон рокмӕ, ирон уитхемӕ. Чепена, Сирӕгъӕвӕй, Жауӕрдӕ, тӕвдонгыл дӕр сарӕзтам мӕ уыдысты, ну, Нӕргӕ. Нӕргӕ. Профессионал музыкант, профессионал, ӕмӕ ам хъуамӕ уа уӕд йӕ инструмент дӕр хъуамӕ ахӕм уа. Ӕмӕ-иу кӕм ардтат уыцы рӕстӕджыты? Инструменттӕ нын нӕ уыди йӕ райдайӕны, фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕнды бузныг зӕгъон Сланты Костайӕн, уый уыди культурӕйӕн хевӕд хистӕр. Мӕ Тадтаты Юрий Петрович та уыди паркы директор, мӕнӕ уый куыстмӕ райста, мӕнӕ мистер фыстой. Мӕ стӕй Сланов чи у, Константин Александрович, уый Тбилисмӕ ныццыди, мӕ аппаратура дам нӕ хъӕуы, махмӕ дам хӕ лӕппутӕй, мӕ дам сын ну уый сӕ бакодта. Мӕнӕн стӕй дыууӕ комплекты рывӕстой махӕн. Махӕй тынгдӕр ничи уыди зӕххы цъарыл, куы сӕ федтам, нӕуӕг афтӕ сӕ дӕхи къухӕй бакӕн. Ну, Дӕхистӕ. Да, ну, немецкийтӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр гедеровскийтӕ, мӕ Венгрия. Мӕ гитаратӕ дӕр уыди, органтӕ. Мӕ хӕуи уыди хуыз. Мӕ абоны онг дӕр сын бузныг журӕм мах. Стӕй фӕстӕ Феликс Шалвич Элборты куы сси, мах йӕ учениктӕ уыдыстӕм, мӕнӕ тынг нӕ уарзта. Мӕ уый дӕр цалынмӕ уым куыста, уӕдмӕ тынг. Стӕй афтӕ дарддӕр культурӕ нӕм дардтой, ус, афтӕ зӕгъӕм, тынг. Ӕмӕ уымӕн дӕр ис нысаниуӕг? Уымӕн ис, куыннӕ йын нысаниуӕг. Куы ӕвнай, мӕ дын мӕнӕ аразынц, дӕ къухтын аразынц, стӕй уыйбӕрц бакодтой мӕ, нӕ выступлениетӕ уыйбӕрц уыдысты, мӕ нын радтой государственный ансамбль уже штаттимӕ, машинӕимӕ. Мӕнӕ ам нӕхимӕ Цхинвалы дӕ зӕрдыл ӕддӕр кӕцы концерт ӕрбалӕууы? Мӕнӕ загътай, мӕнӕ ма цӕй диссаджы ансамбль стӕм. Ӕмӕ стӕй концерты фӕстӕ адӕм гуылф кодтой, цӕмӕй мӕн афтӕ фенхъӕл ӕмӕ уыдон ӕцӕг сты бонвӕрнон архайджытӕ. Уый кӕд уыд? Зоныс, куыд у? Ӕмӕ йӕ репертуары кӕд гӕнӕн и Фыццаг концертӕй байдыдта хӕусы мӕнӕ ды куыд журыс, фыццагӕй байдтам, мӕ иуылдӕр уыцы концерттӕ уыдысты. Уый тыххӕй мӕ-иу ам радтам концерт, стӕй цыдыстӕм Тбилисмӕ. Стӕй Зӕджыхъӕумӕ. Мӕ-иу нӕ фӕдыл цыдысты автобустыл нӕ болельщиктӕ. Мӕ-иу ныддӕрӕн кодтой уым залтӕмӕ та. Стӕй ардӕм жырдтой, кӕй дам нӕм ӕрвыстат, мӕ дам ныцъӕл кодтой, бӕстӕмӕ та нӕ фӕжырдтой. Омӕ мах аххос у, мах зарӕм мӕ уыдон мӕ чӕн, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, мӕ-иу гуыпп кодтой мӕ. Ма уӕддӕр дӕхимӕ гӕсгӕ уыцы рӕстӕджыты фӕсарӕйнаг зарджытӕ тынгдӕр цыд сӕ зӕрдӕмӕ ӕви ирон зарджытӕ? Дыууӕ отделение нын уыди. Значит, фыццаг отделение зардыстӕм уырыссаг, ирон фылдӕр. Мӕ дыккаг отделение та уже зардыстӕм фӕсарӕйнӕгтӕ. Уый тыххӕй мӕ афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ концертӕн йӕ градус афтӕ сыди, уӕлӕмӕ стӕй кӕронӕй чепена я заключительный. Хӕви уыди мӕ мӕ значит фӕсарӕйнаг дзурджытӕн нӕ уыди гӕнӕн дзурын. Нӕ уагътой. Уый тыххӕй мӕ алы аз дӕр уыди комиссия, мӕ программа истой, ӕмӕ дӕ гастрольтӕ уарзой. Уый тыххӕй дӕм хъуамӕ байхъусой композитортӕ, стыр комиссия уыди туристтӕ. Мӕн мах фыстам песня английских шахтеров, песня ирландских революционеров. Уыдон та уыдысты ахӕм. Мӕ уый фӕрсы ну, куы уыдтой, ну, шахтер и революционер нормально. Мӕ нӕ хъус моргӕ нӕ кодтой, фӕлӕ росфыст уӕд. Мӕ хӕдоны фӕрсы нӕ программа, значит, ауагътой. Мӕ стӕй фӕстӕ мӕнӕ уже Кӕронмӕ куы ссыди Наеды 84-ӕм или фӕнджӕм азы, очередной комиссия уыди филармонияйы Тбилисы. Мӕ уыйбӕрц нӕ программа уыйбӕрц цӕттӕ уыди. Мӕнӕн хиуӕ загътой, видам под фонограмму играете. Мӕ вӕд фонограмм, сӕй фонограмма уыди, уыйбӕрц нӕ программа уыди ӕхтӕвӕрд, ахӕм уровеныл куыд профессионально, куыд современно. Ома Саккаев нӕм зарыди Тимур, мӕ нӕхӕдӕг дӕр мӕ. Мӕ уый сӕмед касти, мӕ загътой, не, все отлично, фӕлӕ фонограмма. 86 год, шай фонограмма. Вот так. Мӕнӕн хъуамӕ райсомон нысаниуӕгджын концерт, фӕлӕ хайадисджытӕй чидӕр ӕрбарынчын. Кӕннӕ та йын нӕ нӕ гӕнӕн кӕны ацӕуа, зӕгъӕм, Тбилисмӕ. Ахӕм рӕстӕджы та куыд куыд-иу рахызтыстут Куыд рахызтыстӕм? Значит, иу хатт ам горӕты обычно праздник куыди первый мая, девятый концерт обязательно. Мӕнӕн ӕхсар фӕрынчын. Ну, вӕййы афтӕ дӕр. Адӕймаг у. Адӕймаг у. Мӕ билет давай, уже мӕнӕ сом концерт. Собрание вохтам, куд кӕнӕм, скӕнӕм. Гугофтам, адам гитарос кӕнтӕ, ӕлӕс, ez уже едеттен. Раздӕр гитарал шахтам, ezt та орган клавишты. Ну, ам гитарос кутту, эффектте бай куттум. Конечно, ӕхсӕрхуызӕн нӕ сагътон ӕз, фӕлӕ консерваттӕр куыддӕриддӕр ну рауади, афтӕ зӕгъӕм. Иу хатт та срочно нӕ стыр концерттӕм Тбилисмӕ программа нӕ ну ахӕм период уыди, что институт дӕр ахуыр кодтам, экзаментӕ йеддӕмӕ ну момент нӕ уыди программа. Мӕ гӕнӕн нӕй, ма ссыдыстӕм мӕ Зӕронд зорстӕй сӕрмӕцыдыстӕм, уыдон зордзыстӕм ӕтостӕй. Сор загъӕлям минур. Мӕ тайд зонӕм, мӕ то гуп кӕнӕм, минер, давай поможешь. Э таналыстӕн жырттам, мӕ шыдӕр тӕмысыдыстӕм уфта на ходу. На аура ашыди просто. Стейд и хотмая шахчыстӕм, нӕ. Хай полная импровизация. Шы текст, шы музыка, шы ну, фадат нын уыди мӕ иу прыгель старостам даргъ барабантыл иу фондз минут стӕй гога сӕгъдӕг дӕр иу 10 минут ахӕм цыдӕртӕ ӕз дӕр цыдӕртӕ стӕй сӕры богътон мӕ иу цӕс минут мӕ иу нӕм хъӕр кодта растарге мӕ я струн оскуди мӕ къухӕй туг кӕлы мӕ уый куы федтой зритель мӕнӕ дам афтӕ дам сагътой мӕ дам сӕ тугтӕ калдысты мӕ акъӕри нӕхъӕн Кавказы лӕусте ма мӕ уый фӕстӕ кӕсыдыстӕм гастролты бахизӕны нӕ уыди, ну, залты афтӕ цъӕл кодтой, дуӕрттӕ бырстой. Адӕймаг цӕсты куы бахауы, уӕлдайдӕр та ирон лӕппу ӕвзонг, стӕй бузукъы хуызӕн рӕсугъд, уӕд ӕй чызджытӕ дӕр уынгӕджы фӕкӕнынц. Ӕмӕ-иу куыд-иу аирвӕзтӕ уыцы чызджытӕй? Канд мӕ койджы нӕ уыди уым. Гуго дӕр уыди, дай бог, кӕйдӕр дзы мӕхсар дӕр, мӕйыл дӕр дыстӕм, на подбор афтӕ. Афтӕ ма зӕгъӕм, нӕ хӕдзӕртты раз бон кодтой. Уыди. Уыди. Нӕ фӕдыл цыдысты гастролты, гостиницӕйы нын нӕ номертӕ охайд кодтой, къахӕдтой, алцыдӕр уыди. Ну, куыд, как обычно. Зын уыди, нӕ ерын чидӕр кӕйдӕр бавӕрстам, стӕй ӕсымӕнӕй бамбарын кӕн, что мах ӕндӕр сӕрдӕй сӕрӕм, нӕй нын гӕнӕн афтӕ. Ну, фӕлӕ тынг романтичный, рӕсугъд, рӕсугъд. Мӕнгӕй легендарон уӕ нӕ хонынц, уый мӕн афтӕ куыд фӕзӕгъынц, хынджылӕг хынджылӕг у, фӕлӕ Бонвӕрнон ӕддӕр у бонвӕрнон, ӕмӕ баззад адӕмӕн сӕ мидзӕрдӕйы, се нкъарынады, сӕ мысынады. Ӕмӕ нырма дӕр уыдзӕни, уӕвы. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕй бузуг Бонвӕрнон дыккаг, цӕмӕй ахӕм уа, ӕви нал уыдзӕн, дӕумӕ гӕсгӕ? Ну, куыд бонвӕрнон нӕ уыди, афтӕ зӕгъӕм. Итхъӕмӕ алы рӕстӕг дӕр йӕхи йеддомӕ ерын музыкӕ фӕивта. Фӕсивӕдӕн, ӕвзог фӕсивӕдӕн бынтон ӕндӕр музыкӕ ис. Мӕ зын, махӕн зын у баргӕ кӕнӕм, фӕлӕ афтӕ нӕ, нӕ сараздзыстӕм афтӕ мах. Уый тыххӕй ма мах ӕндӕр музыкал хъомыл стӕм мӕ бынтон ӕндӕр гармониятыл, фӕлӕ адонӕн ерын современный музыкӕйӕн бирӕ ницы хъӕуы, афтӕ техникӕ ис. Дӕ бон у мӕ сӕгъдын дӕр ма зонай, дӕ бон у зарын дӕр афтӕ. Барастытӕ кӕнын байдайынч. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын афтӕ, мӕ Ирыстон ахӕм бынат у, Хуссар Ирыстонӕй зӕгъӕн. Мӕ уый гӕнӕн нӕй, мӕ ма фӕзына ахӕм курдиӕттӕ. Курдиӕттӕ. Уый тыххӕй мӕ ис курдиӕттӕ. Фӕлӕ алчи йӕхиуыл йӕхицӕн кусы. Мӕ цы нӕ дзурын байдайы афтӕ. Тынг хъыг мӕм кӕсы мӕ афтӕ уый нӕ зонут уыцы мӕ афтӕ куы ртымбыл вӕййӕм байдайыс ӕмбӕлттӕ мӕ иумӕ куы сӕгъдынч инструментыл мӕ зарынчмӕ. Хеуӕт саразын байдайы сӕгӕй музыка. Хеуӕт саразын байдайы сӕгӕй зард. Эн электронный убоды сум кӕмӕндӕр чидӕр арызта, мӕ не сарызта. Фӕлӕ уый ницы, уый удгас нӕу. Мӕ мӕнмӕ ис ахӕм курдиат, мӕ хӕуи фенон. Мӕ лӕппутӕ, ӕвзонг лӕппутӕ ӕртымбыл сты. Мӕ сӕхӕдӕг сӕхи къухӕй, мӕ сӕхи хъӕлӕстӕй зарынч мӕ сӕгъдынч. Мӕ мӕн уырны уый тыххӕй, мӕ Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд ис. Мӕ ма хӕусырдӕм дӕр фылдӕр куы раттиккой, уӕд уый тынг рӕсугъд. Вадим, мӕнӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд иу цау. Телеуынынад нӕуӕдзӕм азты, уӕд-иу иуылдӕр уыдыстӕм иу чысыл хатӕны уӕртӕ уым. Ӕмӕ сӕ кадртӕн хъуыд классикӕйы музыкӕ. Ӕмӕ йӕ фыстой Марон режиссерӕй фыста, ӕмӕ кӕцыдӕр афтӕ бакодта телеуынынады уӕды кусджытӕй, не ппӕт дӕр иттӕг хорз зонӕм, фӕлӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Енырдӕм мӕнӕ ацы нӕлгоймагӕн скрипкӕйыл цагъта, солист, фыццаг скрипкӕ. Амӕн, дам, йӕ лӕппуйы куы бафӕрсай, дӕ фыд, дам, кӕм ет, дам, зӕгъдзин, куысты, дам. Ӕмӕ уӕд сымах мӕнӕ хомӕй хуыздӕр гоймаджы ӕвзонг лӕппулӕгтӕ ӕмӕ бон-изӕрмӕ бадтыстут ӕмӕ цагътат ӕмӕ зарыдыстут. Мӕ афтӕ никуы ничи загъта, ацу ма уӕртӕ цӕхӕрадон ракъах кӕнӕм, уӕлӕ уыцы къулы зӕгӕл бакъуыр. Афтӕ-иу нӕ уыди? Нӕй, нӕй. Зыдтой йӕ саразӕм. Афтӕ сӕрӕй иу хатт мӕ фыд ӕрбацыди, афтӕ махӕн нӕдӕр федтам. Байхъуыста, уый фӕстӕ. Стӕй нӕ куы федтой уже концерты, фыццаг концерты, уӕд, ну, адӕймаг, хистӕр адӕймаг куы кӕсын байдайы, уӕд ӕй хатысты, адон зӕгъӕлы митӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ахӕм цыдӕр аразынц мӕ афтӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕ оказывается. Мӕ уый фӕстӕ уже зыдтой, что Эд нӕ кӕнӕм, кӕмдӕр давгӕ нӕ кӕнӕм, хыл нӕ кӕнӕм, иу нӕ кӕнӕм, зыдтой сты, мах бонизӕрмӕ стӕм, дӕлӕ уже бынаты. Мӕ иу нӕ исчи куы агуырдта, адивол, мӕ уым сты, уыдон дам постоянно уым вӕййынц. Тас сын нӕу. Тас сын нӕу, мӕ хӕумӕй. Мӕ хорз у, афтӕ радин дӕр, ничи зоны, чи сы фӕндагыл ащыдаид, кӕсырдӕм фӕзылын уыдаид. Мӕ хуыцауӕн Вадим, махӕн фӕтчы, нӕ фӕтчы Ныббиноныг нӕ миддунейы цӕргӕ дзы кӕны ӕнусты дӕргъы. Ӕмӕ дӕуӕн уыцы фӕтчы нӕ фӕтчы цы у? Ирон ӕгъдау у ппӕты сӕйрагдӕр. Мӕ уым алцыдӕр ис. Цы нӕ фӕтчы, уый ис. Мӕ цы фӕтчы, уый та хъуамӕ уа. Ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй. Хӕдзары сывӕллон куы рӕзы, уӕд ӕй йӕ нерджытӕ ахуыр нӕ кӕнынц, фӕлӕ куыд хуыздӕрӕй ирон адӕммӕ афтӕ куыд хуыздӕрӕй ды йӕ хуыздӕр сараз мӕ уый фенджын сты ноджы афтӕ мӕ афтӕ уымӕ кӕсгӕйӕ хистӕртӕм кӕсгӕйӕ афтӕ нӕ фӕлӕ мӕн афтӕ кӕн афтӕ нӕй гӕнӕн уый раст нӕ куыд хуыздӕрӕй кӕсыс мӕ уыныс мӕ ды афтӕ куы нӕ саразай уӕд уый раст нӕу мӕхи мӕнӕ мӕ ныййарджыты поколение ахӕм адӕм уыдысты Хыл никуы кодтой, фӕлӕ нӕ ӕвдыстой, чи сӕстӕй, чи йӕхи хъаруйӕ куыд, куыд хъӕуы сӕрын, куыд хъӕуы уарзын, куыд хъӕуы архайын, куыд хъӕуы Ирыстонмӕ кӕсын, дарын дӕхи. Ну, тынг еду ерын ацы хъуыддаг, уӕззау хъуыддаг у. Тыххӕй сӕрибардзинад бирӕ и. Мӕ уыцы сӕрибары мидӕг нӕй ахсджиагдӕр фарстытӕ. Орӕндӕрдзынӕй. Дӕ ныййарджыты кой ракодтай ӕмӕ дӕ цӕстӕнгас фӕивта, Вадим. Ӕртӕ фсымӕрӕн фыд цы бынаты уыдаид, уый бӕрӕг у, бӕлвырдӕй бӕрӕг у, фӕлӕ мады рӕвдыд, мады фӕлмӕн къухтӕ уыд сӕ уарзт, уый ӕндӕргъуызон у. Цӕмӕй баргӕ уыд сӕ мады рӕвдыд, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ӕмбарӕн дӕр нӕй. Нӕй ын сбарӕн, ӕви бӕрсу, дуне кӕй у, мады рӕвдыд дӕр ӕви у. Нӕй ын сбарӕн ын нӕй тыххӕй Цалынмӕ адӕймагӕн мад ис, уӕдмӕ йӕхи хаты нӕ хъуыды кӕны иннӕ. Фӕлӕ стӕй куы нал вӕййы, уӕд мӕгуырдӕм иу модтон кӕмӕн нӕй. Мадӕй адджындӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ничи зӕххы цъарыл. Чи дӕ ниардта, чи дӕ схъомыл кодта, чи дын равдыста дуне, чи дын басамыдта хъармдзинад, афтӕ у. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ ирон мад зӕгъджынӕн ыз афтӕ. Уый ӕндӕргъуызон у. Ӕндӕргъуызон. Ирон мад. Мӕнӕ хуры скаст райсом, алы райсомтӕ дӕр ныл дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Ӕмӕ сбони ӕмӕ Харебаты Вадим загъта, абон мын атулдзӕн, афтӕ фӕсивӕды взагӕй зӕгъӕм. Ӕмӕ уый цавӕр бон уыдзӕни? Атулдзӕн дын, цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ аскъуыддзаг кӕныс? Дӕхимӕ гӕсгӕ. Цы хъуамӕ уа уӕд? Фыццагдӕр хъуамӕ уа сабырдзинад. Иры ахӕм рӕстӕги сӕрӕм, мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ рӕстӕги хъуамӕ фӕива, хъуамӕ фӕуӕлахиз уӕм, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Дунескӕнӕг зӕгъӕд. Уый тыххӕй мӕ Ирыстоны хъӕбултӕ тохы быдыры ӕвдисынц сӕхи хъаруджынӕй, фӕлӕ мах нӕ хъӕуы, цӕмӕй баззайой. Мах фӕнды мӕ фӕуа тагъддӕр, мӕ рыздӕхой сӕ фӕйнӕ хӕдзӕрттӕм, мӕ сын дзӕбӕх концерттӕ, мӕ дзӕбӕх зарджытӕ скӕнӕм. Хӕви ӕхсӕви фыццаг, дыккаг та куы рахизыс дӕмӕ горӕтмӕ, уӕд фӕнды мӕ фембӕлай хорз адӕмыл, де мгӕрттыл фембӕлай. Стӕй бацӕуай мӕ хорздзинад саразай искӕмӕн, кӕнӕ та фӕстӕмӕ ализай хӕдзармӕ сбадай мӕ зарӕг ныффыссай. Афтӕ. Хӕдзарӕй куы рахизай, хъуамӕ мидӕгӕй дӕхи ссӕрибар кӕнай. Ӕвзӕр хъуыдытӕ иуылдӕр уый тыххӕй мӕ нӕ дӕр рӕстӕг зын у. Мӕ ма афтӕ куы фӕсайсӕус, мӕ фембӕлдтӕ кӕуылдӕр, мӕ дӕхи рывдисыс хаудӕй. Мӕ уымӕн дӕр йӕ хӕлывӕд, йӕ хаст. Алкӕл дӕр фембӕлай мӕ сын ахӕм ныхӕстӕ зӕгъай, цӕмӕй сын ныфс бацӕуа. Айзӕлды кой ракодтай Пиковая дама, Бонвӕрнон, Мемориал. Афтӕ у цардӕн йе сконд, ӕмӕ чидӕртӕ ивгъуыйы уыцы дунемӕ. Ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды куы нӕ ӕрымысай, уӕд растдӕр нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ хӕцы къордты тыххӕй чысыл лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ чи аивгъуыдта, уыдон цы фӕд ныууагътой сӕ фӕстӕ? Мӕнӕ сымахӕн. Уый тынг зын темӕ у, афтӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй мӕ Бонвӕроны фӕстӕ уыди мемориал Джыккайты Хсарӕй сарӕзта. Мӕ уый дӕр уыди, куыдӕй зӕгъӕм, Бонвӕронӕй къаддӕр нӕ уыди. Ноджы йӕ ахаст уыди, афтӕ зӕгъӕм, профессиональный шаг наверх, джаз-рок афтӕ хонынц. Мӕ уыди тынг хъыгагӕн нӕ сӕ бауагътой. Дыууӕ концерт радтой мӕ сӕ сыхгӕдтой стӕй. Вале рауагътой ахӕм ахӕм музыкӕ адӕм нӕ нӕ хъӕуы мӕ сыхгӕдтой мӕ. Уым солист уыди Тедеты Тимур, бас-гитара. Вот, Тедеты Тимур стӕй музыкӕйӕ ахицӕни бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ Уый Кройдон. Мӕ Зӕуджыхъӕуы стӕй фембӕлдыстӕм. Мӕ уыйонг скодтам, мӕ та ме мбал Кокойты Анатолий Видар Бонвӕроны бирӕ фӕкуыста, гитарӕйыл цагъта, мӕн бас-гитара балӕвар кодта. Мӕ Фыддӕр Нӕуӕгӕй, хо. Мӕ стӕй йӕ лӕппуимӕ сырӕзти Кройдон зарджытӕджы сӕ фылдӕр ныффыста. Йӕхӕдӕг Тимур мӕ Ӕхсары зарджытӕ дӕр кодтой, мӕ зарджытӕ дӕр кодтой. Мӕ хӕви уыди Бовӕроны фӕстӕ хеуал рацыди, тын афтӕ. Мӕ хӕви уыди ирон рокмӕ, ирон эстрадӕйы вӕлйӕ вӕргӕ ансамбль. Стӕй уый фӕстӕ уыди, значит, Пиковая дама, мӕ уый дӕр сыхгӕдтой, уый дӕр Ӕхсары проект уыди, уым та уыдтӕн солист. Мӕ уый дӕр уыди тынг ирон, мӕнӕ как раз змӕнтытӕ рӕстӕджытӕ байдыдтой, змӕстытӕ. Мӕ уыди зарджытӕ ирон адӕм райхъалут, ракӕсут, акӕсут, сӕ уӕхимӕ рсыд. Мӕ уый дӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди коммунисттӕн. Мӕ уый дӕр сыхгӕдтой. Стӕй Бетховен, Ӕлборты Владимир сарӕзтам мемориал. Мӕджы уыдысты раздӕр Бонвӕроны куыстой, значит, Тыбылты Таймураз, уый пиковый домайы дӕр бас-гитарыл сагътам, стӕй хӕсты рӕстӕджы йӕ къухы спырхимӕ сагъды йӕ бон нал уыди, фӕлӕ Ирыстоны аивадӕн, афтӕ зӕгъӕм, тынг стыр ххуыс кодтой, хевӕд нӕдӕр аппаратурӕ уыди, нӕдӕр рухс уыди, нӕ уыди, фӕлӕ уалгъуыд дӕр уыди концерт, ӕви уыди диссаг. Мӕ йемӕ та уыди Пухаты Нодар Пухӕй хуыдтой. Уыдон дыууӕ Кӕрӕдзи фӕдыл аивгъуыдтой. Уыдон дыууӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ равдыстой тынг хъайтарджинад. Сарӕзтой мӕнӕ Воваимӕ мемориал ансамбль, стӕй с государственный. Мӕ уыдон равдыстой хъайтарджинад. Ирыстоны аивады мидӕг уый тыххӕй мӕ хӕуал азы къӕвдайы, миты, рынчынӕй, фӕлӕ алы хатт дӕр уыди концерт, уыди алы хатт дӕр. Концерт кӕд сӕ уӕдӕй зонут, что темӕмӕ нудар ӕмбодынчмӕ Гоган ӕфтӕрсыди мӕ сӕ Дзӕнӕты бодат. Нӕниздзинад хӕуыл фесӕфтой мӕ дзӕнӕты бодат рохуат. Цыдӕр Вадим ӕнкъард ӕнкъарӕнтӕ ма хызтыстӕм ӕрхӕндӕг. Фӕлӕ дӕ зарджытӕй алкӕмӕн дӕр и йӕхи сӕрмагонд истори. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын радзурай иу зарӕг дын и, зӕронд лӕг хӕхты федта рӕсугъд чызджы. Ӕмӕ цыдӕр йӕ мӕн афтӕ куыд фӕдзурынц, цыдӕр домӕй борӕхуыста мидӕгӕй. Ӕмӕ афтӕ равзӕрд уыцы зарӕг. Цыдӕр сразӕнгард кодта уыцы зарӕг ныффыссынмӕ. Зӕгъджын афтӕ, мӕнӕн мӕ мады хо уыди, значит, профессор, историк, этнограф. Мӕ гыццыл куыд, ну, куыд 16 азмӕ ссыди мӕ мӕ кодта экспедицитӕм. Вот. Мӕ иу хатт долӕ Эдывыдыстӕм Къойсайы комы. Чидӕртӕ къахтой. Ӕз дӕр семӕ хуысиу сын кодтон мӕ. Ӕхсӕвы афтӕ арты фарсмӕ бадтыстӕм мӕ, значит, фос чи хизын байдайы, ахӕм азты лӕг ӕрбацыди, нымӕты мидӕг уыди, лӕзӕгимӕ мӕ ӕрбадти нӕ сюрмӕ, ӕм бадтам. Чидӕртӕ ныхӕстӕ кодтой мӕ. Мӕ мӕ мады хойӕ фарста рагон хъуыддӕгты рагон хъуыддӕгты тыххӕй мӕ. Хай ӕцӕгӕн хъуыды тасыди мӕ, райдыдта журын йӕхи хабӕрттӕ. Мӕ дам, знам ӕвзонг кодтӕн. Там сыхаг коммӕ бацыдтӕн. Йӕ ӕдде чидӕр фесӕфти уӕрыччытӕй ӕцӕгӕнмӕ. Мӕ дам, фӕндагыл донмӕ фӕсӕссыди чызг. Йӕ къухы Донгарз. Дон хомӕ. Михай куы федта, ӕвзонг ахӕм уыди мӕ йӕ сӕстӕ ныззагъыр куы федта, бавӕрста йӕ ӕвӕццӕгӕн сразу мӕ. Цалынмӕ хъуыдытӕ ссыди, афтӕ йӕм касти мӕ чызг, фӕзылди мӕ, ӕвӕццӕгӕн бричкӕйы лабадти мӕ акодтой дарддӕр. Донагмӕ, фӕтаримӕ. Йӕхимӕ куы рцыди, ӕддӕм рагӕпп кодтон мӕ мадам лизын систон мӕ нал. Мадам Стӕй, дам, ацыд йе мбӕлттимӕ, ракодта сӕ ӕмӕ, дам, иумӕ бӕрц агуырдтам, расу-басу кодтой хъӕуты. Афтӕ дардӕй кастысты, агуырдтой йӕ, нӕ йӕ ссардтой. Мӕ, дам, ибон, дам, чызгы федтон, мӕ, дам, асы мӕ, дам, уыди хуызӕн тынг ӕвз чызгӕн. Мӕ, дам, Рымысыдтӕн мӕ ӕвзонг сӕрды бонтӕ иуылдӕр. Мӕ бахъуыды кодтон усӕйдмӕ, кӕддӕр-кӕддӕр мӕ стӕр сагътон афтӕмӕ. Мӕ афтӕ ныхӕстӕ дӕр сӕхӕдӕг рагӕй фӕсӕвӕм. Заргӕ-заргӕ, уынӕ фӕндаг дард, хохи рӕсугъд Йӕхӕдӕг ӕрдумдта. Уыл нӕ зардмӕ стӕй афтӕ кӕрӕдзи йӕхӕдӕг йӕхиуыл стыхта мӕ джерауад йӕ зарӕг. Мӕ иннӕ зарджытӕ дӕр афтӕ чидӕр чидӕр разурын байдайы сӕрдӕй. Афтӕ у мӕ зарӕг хуымӕтӕгӕй нӕ сӕвзӕрӕг. Чидӕр йӕ уарзтыл, чидӕр куы разурын байдайы. Ме афтӕ сагӕй уарзондзинады тыххӕй журын байдайы. Мӕ ӕрымысын байдайы. Мӕ ӕусы ахаст ӕз мӕхимӕ райсын, мӕ мӕхи ахастимӕ баиу кӕнын. Сӕмӕй афтӕ ма рауайа, что айдагъ мӕ уарзондзинад у или афтӕ собирательный образ куы зӕгъын байдайынц. Мӕ сӕ сиу кӕнын байдайын, мӕ ӕцӕгӕн уый тыххӕй сӕвынц зӕрдӕмӕ мӕ. Уыдон мӕ зарджытӕ не сты, уыдон сты мах зарджытӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ сыдӕр руайын байдайы, уарзондзинад. Стӕй кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ сывзары хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ, кӕмӕндӕр та кӕуын ӕрцӕуы. Уый дын уымӕн зӕгъын ӕмӕ иу ӕмбал чызг мын и, ӕмӕ Бужукъӕн фӕндыры сконд искӕцӕй куы райхъуысы, Уӕддон мӕм кӕуын ӕрцӕуы, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уым кӕуинагӕй ницы и. Фӕндыры сконд лӕвар кӕнын дӕуӕн, тынг рӕсугъд дзырдтӕ дзы и, ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд уыцы зарӕгы тыххӕй дӕр. Ацы зарӕгӕн йӕ история тынг мӕхӕдӕг дӕр ӕй кӕронмӕ не мбарын. Сӕм афтӕ ӕнкъарӕнтӕ хъал кӕны, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ. Кӕстӕртӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр. Зын зӕгъӕн у, уый мӕ зарӕг куы фыссай, уӕд ды ӕхсӕнӕн байдайыс. Ну, дӕ алыварс сых кӕнын байдайыс дӕр мӕ. Кӕмдӕр дӕ мӕ кӕсӕдӕр дын ххуыс кӕны уӕларвон ӕцӕгӕн, афтӕ мӕм кӕсы. Дӕхӕдӕг дӕр куы бакӕнай де нкъарӕнтӕ, уӕд баивӕйын байдайынц мӕ ну, философский зарӕг у, можно афтӕ зӕгъын. Фӕлалсӕл дӕр у, сардыл дӕр у, уарзджыныл дӕр у. Ӕмӕ рӕстӕй загътай, рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, кардзыдты дӕр, алчидӕр дзы цыдӕр ссары. Зарӕгӕн йӕ диссаг у. Вообще, куы йӕ фыссыс, ды уӕдӕй нӕ зоныс, чердӕм акӕсыджы йӕ Мӕстӕй йӕхӕдӕг, зарӕг йӕхӕдӕг уже куы ныффыстай, азарыдтай, сарызтай ӕмӕ сӕвӕрдтай. Радио, телевидение, все, уый уже йӕ фӕндаг. Бацыди йӕхӕдӕг. Мӕнӕй же ничал Йӕхӕдӕг йӕ агуры йӕ бынат алкӕй зӕрдӕйы. Мӕ куы ссарын байдайӕд, ну, зӕгъджынӕ рауади. Вадим, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ куы ныхас кӕнӕм, уӕд ныл хом-студийы баизӕр уыдзӕн, стӕй ды ӕнӕвдӕлон дӕ. Нӕ абоны фембӕлдӕн йӕ сӕйраг фарст дӕ бӕллиц дӕ фӕндиӕгтӕ ныридӕгӕн. Ирын се ппӕтӕй ахсджиагдӕр у кусын Ирыстоны аивады къабазы. Къабазы мӕ фидардӕр кӕнын хъӕуы, фӕлӕ мӕ хъӕуы кӕнын. Ирын мын кусын мӕнӕ Лурты Воваимӕ, директорӕй ансамблы «Мемориал». Мӕ заргӕ дӕр кӕны, естественно, афтӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕвшы ирон эстрада, афтӕ зӕгъӕм, йӕ бындурӕй уӕлӕмӕ байзаг уа зарджытӕй, кӕдон адӕмӕн хӕссой ӕхцондзинад. Ӕхцондзинад, бирӕ хъуыдытӕ, хъӕлдзӕгдзинад, ӕхцондзинад, ирондзинад. Ну, фӕнды мӕ, цӕмӕй йӕ сывӕрӕм дзӕбӕх. Мӕ мӕ уырны рауайдзӕн, тыххӕй ма Ирыстоны тынг бирӕ адӕм ис, кӕдонӕн сӕ бон у зарын дӕр, кафын дӕр, мӕ Ирыстонӕн пайда хӕссын аивады мидӕг. Ӕмӕ дунескӕнӕг зӕгъӕд, цӕмӕй дӕ фӕндтӕ, дӕ бӕллицтӕ дӕ къухы бафтой де сфӕлдыстадон архайды дӕр, дӕхи царды дӕр. Ӕмӕ дын мах та дӕ рӕсугъд зарджытӕм бирӕ-бирӕ азты ноджыдӕр цы хъусӕм, уыцы амонд нӕ уӕд. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Алкӕмӕн дӕр дзӕбӕх мын Мин фарасада вдай фарастamos январы мӕй. Уьше мӕй райдыдта, ӕвддӕсӕм январ райдыдта ӕппӕт шӕдисон, нӕхъӕн советон шӕдис райдыдта сфыст, ома перепись. Мӕ уьше перепись, уьше сфыст уагътой Хуссар Ирыстоны дӕр. Нӕ йӕ не мбарын, сӕмӕ равзӕрстой зымӕгонмӕ, уый тыххӕй мӕ хохы хъӕутӕ фӕндаг нӕ уыдис, мӕ сӕмӕ фысджытӕ уырдӕм, ӕз фысджытӕ уырдӕм сдайкой тыххӕй стыр фыдӕбӕттӕ ӕвзӕрстой, фӕддӕр сӕ хъуыддаг сарӕзтой, фыдӕбӕттӕм, зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ. Мӕ куыд рабӕрӕг, афтӕ 1979 азы Хуссар Ирыстоны сардис 99 000 адӕм. Дыууӕ мин сӕ хъуыдис ӕмӕ 100 000 онг бахӕццӕ уыдаиккой. Хъӕмӕ зӕгъӕн дӕр ма уыдонӕй 35 000 сардис Цхинвалы. Национ нымӕцмӕ гӕсгӕ Пӕт фылдӕр уыдзысты ирӕттӕ, 65%, дарддӕр ссыдысты гуырдзиӕгтӕ, 28%, цъус афтӕ цъус фылдӕр, уый фӕстӕ ссыдысты уырыссӕгтӕ 2%, дарддӕр ссыдысты сомихӕгтӕ 1% ӕмӕ жуттӕгтӕ та сӕрдысты 602 адӕймагы. Ссӕдз январы мӕйы ма уыд ноджы диссаджы хабар, горӕт Цхинвалмӕ ссыдысты гастролтимӕ, Ленинграды театры архайджытӕ, артисттӕ пӕты фылдӕр равзарын кодта цымыдисдзинад. Уыимӕ ис къорды сконд уыдысты зынгӕ уырыссаг советон актриса Алиса Френдлих, бирӕтӕ зонынц киноныв «Служебный роман»-ы, уым хорз фӕлгонц сарӕзта, равдыста. Йӕ фӕлгонц уыдис фыдок, фыдцыл хистӕр. Ӕмӕ ма йемӕ уыдис зынгӕ, вӕчкӕнӕ бирӕ, вӕчкӕнӕ, фӕлӕ бирӕтӕ зонынц, музыкант, артист Михаил Боярский. Фылдӕр ссыдысты уыцы фембӕлдмӕ, кӕцы ссыдис мӕнӕ профсӕдисты клубы. агъуысты, уырдӕм фылдӕр цыдысты сылгоймӕгты тыххӕй ӕмӕ уый ссӕдз фыццаг хатт равдыстой сериал Д'Артаньян ӕмӕ ӕртӕ мушкетеры. Уый уыдис хорз лӕвар, азы райдиан сценӕмӕ ӕмӕ театры кӕсджытӕн Хуссар Ирыстоны. Кӕддӕр загъдӕуы, Ленинграды театр дӕр хорз у, фӕлӕ нӕхи театры архайджытӕ фӕстийӕ нӕ лӕудзысты, уыдон дӕр январы мӕйы равдыстой ног премьерӕ. Спектакль хуынди «Шалымӕ уӕрдон афӕлдӕхти», комеди. Сӕвӕрдта режиссер Беставашвили, хуысын кодта Джусойты Хасан, дыккаг ӕвӕрӕг режиссер. Хайджы райстой спектаклы зынгӕ Хуссар Ирыстон актертӕ, артисттӕ Гукаты Эвелина, Галуанты Люда, Таугазты Гаврил, Гӕбӕраты Давид. Зӕгънӕ взонг актертӕ же хайад райстой. Уый азмӕ расидтысты сфӕлдыстадон конкурс, сӕм арвитой Уӕрӕсейы театртӕм ног фӕсивӕд театралон ахуыргӕнӕндонмӕ. Сӕмӕ сӕ райстаиккой, уый тыххӕй аивадон конкурсы тыххӕй уагътой, мӕ хъуымӕ ӕрбастайс мӕ, разырдтайс ӕмзӕвгӕ, мӕ хъуымӕ равдыстайс чидӕр сцена. Чидӕр фӕлгонц хъуымӕ равдыстайс, кӕнӕ та бирӕгъы фӕлгонц, кӕнӕ та лгъин лӕгы фӕлгонц, кӕнӕ та хицауады кусӕгы фӕлгонц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрстой ӕвзонг фӕсивӕдмӕ, сӕ арвыстой Уырысмӕ ахуыр кӕнӕм, уыдонӕй бирӕ стерыздӕхтыст, ма бон дӕр кусынц. Нӕхи театрмӕ мӕ нӕхи театры мӕ гӕймӕ сӕ исчи кӕсы асалӕвӕрдмӕ, мӕ сын сӕ зӕрдыл уыцы се взонг бонтӕ ӕрымысын кодтон. Уый азмӕ февралы мӕй йӕ радон гастрол тасыдис Хуссар Ирыстон паддзахадон ансамбль кафты мӕ зард ансамбль Симд. Ас хатт ацыди Молдавимӕ, уым равдыста ӕртӕ концерт ӕртӕ горӕты, Кишиневы йӕхи мидӕг, Тирасполы ӕмӕ Бендерты. Стыр судзгунимӕ сымбӕлдысты сценӕмӕ кӕсджытӕ ацы концерттӕм. Кишиневы концерт уыдис, уым уыди тынг бирӕ адӕм, 3000 бӕрц адӕм ӕртӕмбӕлдысты иу залы мидӕг. Ахъуыды кӕнут, стыр зал уыдис, бынат сын уыдис. Мӕ стыр зӕрдӕ сымбӕлдысты аивад равдыстимӕ, аивадон равдыстимӕ молдаваг сценӕмӕ кӕсджытӕ. Куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди ирӕттӕ дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ Молдавийы хорз диаспора уыди советон рӕстӕджы. Молдавийы фӕстӕ Симд ацыди Хъырыммӕ, Саудеджы денджызы былмӕ, уым дӕр равдыста стыр аивадон концертон программӕ. 1979 азы спортивон хайады фадыгы уыдис хорз ӕнтыстытӕ Хуссар Ирыстоны спортсментӕ. Цӕвиттонӕн систы Гуырдзыстоны чемпионтӕ къухӕмбурдтӕ, ома ручной мячӕй. Финалы сымбӕлдысты Кутайсы командӕимӕ, сӕ ныддӕрӕн кодтой, мӕ бачастой фыццаг бынат нӕхъӕн Гуырдзыстоны. Ӕвсиаз, ома 1979 аз, нысан хъуамӕ банысан кодтаиккой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды боныл 102 азы. Мӕ хъуамӕ банысан кодтаиккой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕлгӕтты нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Советон Цӕдисы охыл Мӕскуыйы арӕзт ӕрцыди сӕрмагонд къамис, сӕмӕ зынгӕ юбилей зынгӕ фыссӕг ма поэт юбилей, ӕхсӕнадон архайӕг юбилей сарӕзтаиккой. Йе сконд уыдысты Сергей Михалков, уый дӕр алчидӕр зоны поэт мӕ литературон архайӕг, ӕхсӕнадон архайӕг, уый уыди мӕнӕ советон гимны автор. Уыцы къамисы скондмӕ уыдысты фысджытӕ Рима Казакова, Расул Гамзатов ӕмӕ бирӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уыдон снысан кодтой мадзӕлттӕ, кӕд хъуамӕ уагътаиккой азы дӕргъы, нӕхъӕн Советон Цӕдисы ӕндӕр ӕндӕр горӕтты, мӕ кад мӕ ӕгъдауимӕ семӕ сӕмбӕлдаиккой октябры мӕйы Хетӕгкаты Къоста юбилейыл. Ӕз хъуамӕ райдыдтаиккой, сфидар кодтой нывӕзт, сӕмӕ саразой Хуссар Ирыстон паддзахадон институтӕн ног бӕстыхай хъуамӕ сарӕзтаиккой горӕты сӕрмӕ. Абон дӕр ма йӕ фӕдтӕ зынынц горӕты сӕрмӕ куы скӕсат Бетырдӕм. Хъуамӕ ахуыр кодтаиккой 1200 студенты, хъуамӕ уыдаид сӕрмагондӕй ахуыргӕнджытӕн хӕдзӕрттӕ йӕ фӕстӕ, гыццыл поселокгондӕй коттеджный поселокӕй хъуамӕ чи хъуамӕ уыдаид арӕзт, уым хъуамӕ сардаиккой. Хъуымӕджы уыдаид общежитие кӕй фӕхуын чи, фӕлӕ чи проблема мидӕг уыдис, мӕ хсӕв уыдис, нывӕзт фидаргонд ссыди, фӕлӕ чи сарӕзта, уый нӕ уыди. Уый тыххӕй мӕ тынг стыр арӕзтад уыдис, мӕ ис фӕрӕзтӕ, техникон фӕрӕзтӕ Хуссар Ирыстонӕн нӕ уыдис, мӕ Хуссар Ирыстонӕй ӕнӕхъӕн Гуырдзыстоны сӕ бон ницы ахӕм организаци ссарын, кӕцы йӕ ныфс бахастаид мӕ сарӕзтаид ацы ног бӕстыхай Хуссар Ирыстон паддзахадон институтӕн. Цалдӕр аз агуырдтой, мӕ стӕй куы ссардтой, байдыдтой аразын. Фӕлӕ афтӕ нӕ дӕргъвӕтин ис уый сарӕзтадмӕ. Мӕнӕ смӕстӕ куы райдыдтой, уӕд ма арызт нӕ фӕцис. Йӕ бындур вӕрд ӕрцыдис, йӕ къултӕ мард ӕрцыдысты, фӕлӕ кӕронмӕ арызт не рцыдис. Ахӕм хабӕрттӕ уыдис советон хицауады, уыди хца, уыди фӕнд, фӕлӕ нӕ фаг кодта лӕгдыхмӕ техникон фӕрӕзтӕ. Майы мӕйы 1979 азы йӕ дуӕрттӕ бакодта ног уазӕгдон Алан. Уым уыдис 102 къомнӕты номеры кӕй хонӕм бончӕуи улӕфӕндоны. Уыдиджы иу адӕймагӕн, уыдиджы дыууӕ адӕймагӕн. Ахъуыды кӕнут, куыд стыр бӕстыхай у. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕм фарста фӕзынди, семӕ горӕт Цхинвал ахӕм стыр уазӕгдон, фӕлӕ советон хицауады дардыл хъуыды кодтой, уыцы рӕстӕджы байдыдтой аразын Транскам. Мӕ зыдтой, ууылты кӕй сӕвзӕрсты бирӕ адӕм, ардӕм Цхинвалмӕ ссӕудзысты, мӕ сын хъуамӕ фадат кӕм баулӕфой, мӕ кӕм ӕхсӕвиат кӕной. Мӕ йӕ рӕстӕджы куыд уыдис, афтӕ хӕст ӕххӕст кодта сӕ уазӕгдон. Фӕсте рӕстӕг растис, мӕ адӕм дӕр нозтысты, ме рмӕ нӕ суавӕр ис, уый йӕхӕдӕг уынут. Фыдӕбон кӕнын сӕ кусджытӕ, куыд сӕ бон афтӕ архайынц, фӕлӕ раздӕрау уыцы хъомысы нал ис. Ӕрмӕст бӕстыхӕйттӕ нӕ арӕзтой, ӕрмӕст куыстуӕттӕ нӕ арӕзтой, фӕлӕ ма арӕзтой сыртытӕ дӕр. Часавалы хъӕуы Къуыдаргомы сӕвӕрдтой сырт, зынгӕ революцион архайӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Хуыгаты Доментийӕн. Уый лӕг уыдис, архайдта Къуыдаргомы дӕр ӕрзыдтой, кадмӕ ныгъдау кодтой, стӕй куы райдыдтой мӕнӕ меньшевикы хабӕрттӕ, уӕд знӕгты ныхмӕ тох кодта Къуыдаргомы фӕсивӕдимӕ, стӕй фӕстӕ фӕсхох куы ӕрбынат кодтой иу фарсы бындурвӕрӕг уыдис хъӕу Ногирӕн. Ай фарсы бирӕ нымӕцӕй сырӕзти Ногиры хъӕу. Йӕ номыл ын сарӕзтой сыртмӕ, кадмӕ ӕгъдауимӕ уыцы бон бакодтой 12 майы Часавалы хъӕуы. Уырдӕм ссыдысты бирӕ адӕм, стӕй ма хъӕу зӕгъӕн доментӕн йӕ архайды тыххӕй дӕр, кӕй архайдтой мӕрдты ма сӕм ӕрцхӕрзӕд, уый тыххӕй хицӕн бузныг, фӕлӕ ма кӕй схъомыл кодта, ахӕм хорз лӕппу, кӕсы ссис зынгӕ ирон режиссер Хуыгаты Геор. Июлы мӕйы куыд алы дӕр, афтӕ Ленингоры Ларгвисы хъӕуы цур ӕхсыдис мадзал, афтӕ схуынгӕ фыййауы бон, кӕнӕ та уырыссагау День Чабана. Уӕдмӕ Хъызлар ӕрсыдысты фосдарджытӕ, сӕ фос-иу фыст-иу рыскъӕрдтой Ленингормӕ фӕстӕмӕ, Хъызлар у Дагестаны. Уый рыскъӕрдтой, дардтой дарӕнтӕ 8 090 000 бӕрц фӕстӕ мӕ сын уым та схъомыл кодтой, семӕ кодтой 2 000 бӕрц уӕрыччытӕ. Зӕгъын хъӕуы мӕ фосдард хорз у, фӕлӕ фосӕн хъӕуы хизӕнтӕ ӕмӕ холлаг. Холлаг бирӕ уыдис, уыгӕрдӕнтӕ бирӕ уыди, фӕлӕ адӕм нӕ фаг кодтой, чи сӕ ӕркарстаиккой, мӕ-иу нӕ карстӕй баззадысты. Мӕ сӕмӕ сӕ проблемӕ аиуварс кодтаиккой, уый тыххӕй-иу расидтысты горӕты цӕрджытӕм, куыстуӕтты кусджытӕм, цӕмӕй райсой сӕ къухмӕ сӕвджытӕм, ӕрсӕуой хъӕумӕ, хохмӕ, хохбӕстӕм, мӕ уым ӕркӕрдой, ӕрыссивой, мӕ сцӕттӕ кӕной холлӕгтӕ зымӕгмӕ. Уымӕй тынг стыр проблемӕ нӕ уыдис, уый тыххӕй мӕ горӕты цӕрджытӕ сӕ фылдӕр чи хъӕу райгуырди, чи хъӕумӕ ссыдис, сӕ фылдӕр зыдтой сӕвӕг сӕ къухы дарын мӕ хурсгӕрдын. Хъӕу зӕгъын махӕй дӕр чи бахудтӕн уыцы хъуыддагы, мах акодтой студенттӕ иу гыццыл къорд сохтӕм, уым иу цалдӕр бон фӕкуыстам. Раст зӕгъын хъӕуы, алчи нӕ рӕхстис, мӕхӕ горӕттаг лӕппу, хъӕумӕ ӕрмӕст фиййау ссыдтӕн, фӕлӕ сӕвӕгимӕ уадиссаг нӕ зыдтон архайын. Мӕнӕ фӕдзӕхст уӕ хорзӕхӕй, абон уымӕ сфӕфӕнды ӕркӕрдат, фӕлӕ уӕхи бавӕрут. Машы фыдбылыз уӕхицӕн кӕнут. Мӕ уьщы тажнат дӕр уыдис гыццылма-гыццылмӕ нӕ ӕнгуылдзӕ баззайон. Мӕ къухмӕ райстон ссыуынмӕ сын сӕвӕг ачырх кӕнынмӕ мӕ къухы ӕнгуылдз тӕккӕ ӕрдӕг атӕхын кодтон. Цы бакӕнӕм? Ахӕм дӕр хъуыдис. Дыууын ӕвдӕм августы 1979 азы Советон паддзахад, Советон хицауад расидтис афтӕ схуынгӕ кинойы бон, ома День советского кино. Ӕз боны фӕлгӕтты Хуссар Ирыстоны горӕт Цхинвал дӕр уагъд цыдысты кинофестивалтӕ, ӕвдыстой ӕндӕр ӕндӕр ног кинотӕ. Фӕлӕ хъӕлдзӕгӕн ӕй сыбу мохмӕ фӕуазӕг ис зынгӕ советон актер Георгий Жжёнов. Уый Хистӕр кары адӕм ӕвӕццӕгӕн зонынц хистӕр кары, хистӕр фӕлтӕр уый тыххӕй ӕмӕ ӕндӕр афтӕ цымыдисон киноты хайад райста. Пӕтӕ фылдӕртӕ базыдтой, киноныв экипажы фӕрсы летчикы фӕлгонцты сӕххӕст кодта. Георгий Жунов ам сӕмбӕлди горӕт Цхинвалы киноуарзджытимӕ, равдыстой се киноныв экипаж. Бирӕ адӕм ӕртымбыл сты сӕ бон кинозал Черменмӕ. Ӕссӕдз октябры мӕйы банысан кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл 102 азы. Уый фӕлгӕтты стыр бирӕ мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны. Уӕд нымайы сыгъдау нӕ уыди, цӕмӕй Нары тымбыл кодтаиккой дзыллӕ. Уый фӕзынджын фӕстӕдӕр уый сыгъдау, уый фӕтк, фӕлӕ уый ссӕдз ӕртымбыл сты алчидӕр сӕхимӕ. Нымайы Зӕджыхъӕу, стӕй Цхинвалы, нымайы Ладги уазджытӕ ссыдысты уырдӕм, стӕй фӕстӕмӕ та уырдыгӕй та ссыдысты Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ. Театры уыдысты сӕйраг мадзӕлттӕ. Раныхас кодтой Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады тыххӕй. Уыдис уазджытӕ Мӕскуыйӕ, Ленинградӕй. Мӕнӕ уӕлдӕр куыд загътам, афтӕ сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ дӕр уыдысты, уырыссаг фысджытӕ. Мӕ ма уыцы мадзалы рӕстӕджы фехъусын кодтой, Хетӕгкаты Къостайы премия лауреаттӕ кӕй ссисты фыссӕг Джусойты Нафи ӕмӕ нывгӕнӕг Санахъоты Барис. Хъӕу зӕгъынмӕ ног хъуыддӕгтӕ, ног ӕгъдӕуттӕ ӕвӕрдтой фосдарды хъуыддагы дӕр, фадыгы дӕр, ӕрмӕст бынӕттон мыггаг нӕ уыди фосӕн, хъуджытӕн, галтӕн, фыстӕн, сӕгътӕн, фӕлӕ ма ӕрластой ӕддейӕ дӕр. Зӕгъгӕ, ссӕдз ӕрластой, афтӕ схуынгӕ швейцараг, галавегаг фосы мыггаг. Уый хицӕн кодта бынӕттон стурӕй, йӕ гъӕд дӕр уыди хуыздӕр, йӕ джизайы гъӕд дӕр, йе хсыр дӕр фылдӕр дӕтта. Хъуджытӕ уыдысты ппӕты сухӕй дӕлкӕстӕр уӕзӕй уыдис 500 килойы, галтӕ та хызтысты 800 килойӕ тъоны онг. Стӕй алы бон дӕр Джевахстан куы зылдаиккой, уӕд бон дӕр ӕфтыдтой сӕ уӕзмӕ кило мӕ киломӕ ӕрдӕг. Абон мах арӕх фӕзурын байдам, адӕм куысты бынӕттӕ нӕ фаг кӕны, фӕлӕ ӕвӕд советон рӕстӕджыты уыдис ӕндӕрдӕм, дефицит уыдис. Куыстуӕттӕ уыди, фӕлӕ кусджытӕ нӕ фаг кодта, кӕмыты нӕ фаг кодта кусджытӕ. Шофыртӕ, арӕзтады фадыгы чи куыстаид, афтӕ дур амайджытӕ, къафельщиктӕ, сантехниктӕ нӕ фаг кодтой уынгтӕ мӕрзтӕ дӕр. Стӕй ма уыдис хъуыддаг нӕ фаг кодта, ахӕм адӕм нӕ фаг кодтой, мыхуыргӕнӕн машинӕйыл чи архайдта, то ма пишущий машинӕйыл иронау ахӕм адӕм дӕр нӕ фаг кодта. Уырыссагау чи мыхуыр кодтаид, уыдаид, фӕлӕ иронау чи мыхуыр кодтаид, ахӕм машинисткӕтӕ кӕй хонынц, уыдон нӕ фаг кодтой. Ахӕм дефицит уыди кусджыты 1979 азы. Октябры мӕйы горӕт Архангельскы уагъд ӕрцыдис пӕт Советон Цӕдисы чемпионат уӕззау атлетикӕйӕ. Уым райстой хайад Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр, дыууӕ лӕппуйы ацыдысты. Сӕ тренер уыди Григоров, мӕ дыууӕ дӕр бацахстой фыццаг бынӕттӕ сӕхи уӕзы мидӕг. Мӕ дыууӕ дӕр систы чемпион, Советон Цӕдисы чемпионтӕ. Сӕ уыди Жӕгъиаты Алан, иннӕ та уыди Медойты Алик. Уый куыд зӕгъын ӕнхъӕл стыр ӕнтыст уыдис, куыд Хуссар Ирыстон, афтӕ ирон адӕмӕн иумиагӕй. Советон дуджы рӕстӕджы скъолатӕм хӕринӕгтӕ цӕттӕ кодта, афтӕ схуынгӕ комбинат общественного питания. Сӕрмагонд цехтӕн уыдис мӕн ӕфсӕнвӕндаг фаллаг фарс, уым цӕттӕ кодтой аходӕнмӕ сихор. Стӕй сӕ ластой скъоламӕ, сӕ уым уӕй кодтой буфетты мидӕг. Сӕмӕ асламдӕр уыдаиккой селхӕн уый тыххӕй ӕрымысыдысты афтӕ схуынгӕ абонементтӕ ӕхсӕз дуадӕсмӕ дун цыппар бонӕн. Уыдон куы балхӕдтой, уӕд дӕ бон дойт, стӕй балхӕнын буфеты асламӕй дӕр аходӕн ӕмӕ сихор. Уӕд аходӕн лӕууыдис иу адӕймагӕн 15 капеччы, сихор та лӕууыдис иу адӕймагӕн, иу ахуыргӕнинагӕн 10 капеккы. Абоны хай куыд зонут, афтӕ фылдӕр хӕрын кӕнынц нӕ архай. Ӕфсӕз ауӕрӕх ис зондон кусджыты нымӕц, се мвӕзад фӕфылдӕр ис, сӕ къӕпхӕнтӕ уӕлдӕр ссыдысты. Докторы дӕсныйад райста историйы зонӕдты доктор дӕсныйад райста Чеберты Людвиг. Уый Хуссар Ирыстоны уыдис ӕхсӕз зонды докторы ӕмӕ цыппары сӕста зонӕдты кандидаттӕ. Декабры мӕй адӕм сӕхи цӕттӕ кодтой азы фӕудмӕ, ӕнхъӕлмӕ кастысты, мын аз фӕуд кӕны, хатдзӕгтӕ саразджыстӕм, разӕй бӕрӕгбонтӕ, фӕлӕ уӕззау ӕвирхъау хабар ссыдис. Советон хицауады барамындмӕ гӕсгӕ Советон ӕфсад бацыди Афганистанмӕ. Райдыдта хӕст, кӕсы ссыди цалдӕр азы. Фӕлӕ мах йӕ дыууӕ хъуыддагӕн ницы зыдтам, адӕмӕн ныфс уыди, ме хӕст тагъд фӕуыдзӕнис, мӕ адӕм сӕ сывӕллӕтты фӕстӕмӕ фенджысты. Ахӕм хабарӕй фашизм 1979 аз. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ бон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Фыдбылыз, низ ӕмӕ мастӕй хызт ут, хорздзинӕдтыл та ӕфтыд. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.